Muiqdui dui-eu Miqyaer nae aqduimaf tsawrhaqzaq deuq gharduq laeqhmq lavsav naeqlaf-eu arnan heu nan-euq lafkhoer, yawqgar yawqnavluf-anr jawr-eu maernmr aqkaqzaq deuq yawqghaq yawqnavluf nae dawqcawq puq lar ma. Aqjeq mirnae aernar, iqnan aqdui aqkaqzaq aqgeu gar jawr-eu khawf, aqkaq tserkaq tiqkaq pyeuf-awr, yawqghaq navluf-anr Miqyaer ghawqshaq gaq-eu lafkhoer bidaef bijawr naeqlaf-eu baqdanae, muiq-eu aryamq heu yamq za-awr nae aqdui tiqkawv lof-aer dawqcawq yapuq-eu lafkhoer, Miqyaer nae aqduimaf-anr bifnaeq laf-eu arnan yawmuiq yawshuif ya-euq lof-aer, Miqyaer-euq lafkhoer javluf-eu laqkhaq caer-eu jeq khawf yawmuiq yawshuif ya-awr nae, aqdui aqkaqzaq maernmr yawqghaq yawqnavluf, Miqyaer Yeqsur Kali-euq lafkhoer ghofdmr dzaelar-awr nae, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq-awr, yawqghaq yawqnavluf Miqyaer-euq kakhof-eu jeq-anr zanya ni-euq gharduq, iqnan aqdui tiqkawv lof-aer dawqcawq puq-eu lafkhoer, Miqyaer-euq dawqkawq-anr dzawgeuf nyani, aqdui khawf tiqkawv lof-aer narhaq lar kar-eu laer, aqdui-euq maernmr yawqghaq yawqnavluf-anr cawq-eu jeq pyeuf ma. Aqjeq mirnae aernar, iqnan aryamq heu yamq, arlawr heu lawr, arcuiv heu cuiv tsaqlar ngae, aqdui-euq aqkaqzaq aqgeu gar jawr-eu khawf, Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr bigaq-awr nae, Yeqsur Kali-anr siqnya-eu maqsiqnya-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, siqnya-eu tsawrhaq deuq khawf jawr nae, maqsiqnya-eu tsawrhaq deuq khawf jawr-eu mae. Iqnan ya aer-eu nar, Kalizaq laer ya aer-eu nga. Yeqsur Kali-anr siqnya-eu tsawrhaq deuq-aq, Kalizaq pyeuf-awr, maqsiqnya-eu tsawrhaq deuq khawf jawr-eu mirnae, iqnan aqdui tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr nae dzawgeuf lar kar-euq. Yawqghaq yawqnavluf-anr ghawqshaq gaq mir-a. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur Kali-euq kakhof-eu jeq-anr maqza-aer, yawdaef daefluf-eu uqtaf, bae-euq yawsanr pyeuf-eu Miqyaer-anr maqsiq duq nya-aer daefluf-eu ghawqmyani jawrluf mae. Teumirnae yawqghaq yawqnavluf Yeqsur Kali-anr siqnya-awr, Yeqsur Kali nae aqduimaf-anr maeqnaeq laf-eu dawqdeuq-anr ghoe-awr nae aqdui dzawgeuf lar ngae, aqjox-aer aer-eu nya laer aqdui sharnoeq taq paq-aer ghae-eu jeq pyeuf mae. Iqnan aqduimaf yagaq paq-aer ghae-eu jeq-aq, siqyoeq saeq-eu garkawv laer aer-eu deuq-anr tafler-awr nae aqdui dzawgeuf lar-eu ma. Siqyoeq saeq-eu, siqyoeq saeq-eu laer aer ngae tiqjawr-aq, aqduimaf yawqghaq yawqnavluf sharnoeq mae. Ngar khawf sharnoeq luf ma. Siqyoeq saeq-eu, dzeur yaf-euq Yeqsur Kali-euq zir iqnymr-aq nyiq par khof jeq nga. Heu-aq Yeqsur Kali-euq zir-euq lafkhoer, Yeqsur Kali-aq Irsaqleqlav mirkhanq-anr daefle-awr, aqyawf huiqlar-awr Miqyaer gharduq gar mr-eu aryamq tsaq ngae, Yeqsur Kali dawq heu dawq ngaeq-euq mae. Aqjeq ngaeq nga laer aernar, siqyoeq saeq-eu garkawv, siqyoeq saeq-eu garkawv laer aer ngae tiqjawr-aq, aqjox ya aqjox pyeuf-eu garkawv, mirtsaq khoertav yawdaef daefluf tsawrhaqzaq deuq, saeqdzaq saeq mrdzaq khawf dawr-eu, siqyoeq nuiyoeq saeq-eu, kapanq-eu kadzaq-eu garkawv taef sharnoeq-awr yawdaef daefluf-eu baqdanae, heudawq-anr ghoe-awr nae ngaeq ngae, tsawrhaqzaq deuq aqjox janr nae bi ghovshaw paq nga. Yeqsur Kali dawq heudawq zmq-eu mae. Teumirnae, iqnan aqduimaf sharnoeq paq-aer ghae jeq-aq, siqyoeq saeq-eu garkawv, aqjeq mirnae Yeqsur Kali siqyoeq saeq-eu garkawv-anr tafler nae yawjeq majeq heudawq zmq-eu nga laer aqdui sharnoeq lar kar. Iqnan aqduimaf sharnoeq paq-aer ghae siqyoeq saeq-eu garkawv-anr tafler nae ya aernar, Yeqsur Kali-aq, mqtav-euq garkawv ngaeq-euq mae. Aerkhawf, tsawrhaqzaq deuq maqghovshaw nya-eu mirnae, Yeqsur Kali siqyoeq saeq-eu garkawv-anr tafler-awr nae dawq heudawq ngaeq mae. Teumirnae iqnan aqduimaf siqyoeq saeq laer aer ngae tiqjawr-aq, kadzaq kardawr garkawv-anr tafler-awr nae ya ngaeq-eu mirnae, tsawrhaqzaq ghawqmyani heulof noeq mae. Aqjeq maqghovshaw nya-eu, aerlawq, siqyoeq saeq-eu garkawv-anr tafler nae aqjox ya saeq-eu, aqjox ya mrdzaq ya khawf dawr-eu garkawv-aq, ngamaf ghovshaw luf ma laer tsawrhaqzaq deuq noeq mae. Teumirnae iqnan aqduimaf Jarlif dawq-anr hawlar ma. Maqtaeq sanqbof yawhuiq 13, Maqtaeq sanqbof yawhuiq 13 yawnyir 3-euq lafkhoer heulof boftaq mae. Aqyawf yawjeq majeq ja ja-aer ghawqmya jeq maeqnaeq tsovnaeq mae. Siqyoeq saeq-eu tsawrhaq tiq ghaq siqyoeq saeq-ir-euq mae. Heuzir heuyamq-eu lafkhoer jawr-eu tsawrhaq, kadzaq kadawr-eu garkawv heu-anr maeqnaeq tsovnaeq luf ngae, ngaeqnaeq luf ngae, tsawrhaqzaq deuq ghawqmyani maqghovshaw nya-eu mirnae, Yeqsur siqyoeq saeq-eu garkawv-anr nae ciqcaev-awr ngaeqnaeq luf mae. Yeqsur ngaeq-eu siqyoeq saeq-eu garkawv laer aer-eu-aq, iqnan aqduimaf tsawrhaqzaq deuq kadzaq kadawr-eu siqyoeq saeq-eu garkawv heu hmq-anr tafler-awr nae, heujeq yaka mae, khoerjeq yaka mae, khoerlof-aer ghae gar yaka mae, heulof-aer ghae gar yaka mae laer aer-eu khoer-aq, iqnan aqyawf mirtsaq heuzir-euq lafkhoer daefluf ngae, mirtsaq heuzir-euq lafkhoer daefluf ngae, aqjox gar yaka dzaq yaka dawr-eu garkawv-anr ciqcaev-awr nae, Yeqsur Kali maeqnaeq mae. Siqyoeq saeq laer aer ngae tiqjawr, Yeqsur Kali ngaeq-eu dawq khoer-aq, mirtsaq heu-anr taf-euq garkawv ngaeq-eu maqngeur. Mq khoertav-euq garkawv, mqtav Miqyaer jawrgar tafluf-eu garkawv, bae-euq yawsanr pyeuf-eu Miqyaer-anr tafluf-eu garkawv, mqtav-euq mirkhanq aqjox pyeuf-eu garkawv, Yeqsur Kali maeqnaeq tsovnaeq luf mae. Aerkhawf, tsawrhaqzaq deuq maqghovshaw-ar. Tsawrhaqzaq deuq maqghovshaw nya. Teumirnae iqnan Yeqsur Kali aermawf-eu jeq-aq, aqjox ghae-eu tsawrhaq deuq-anr taf-euq garkawv Yeqsur Kali maeqnaeq mawf mae. Teumirnae gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mqtav-euq mirkhanq-eu garkawv-anr tafler-awr nae Yeqsur Kali mirtsaq heu mir-anr taf-eu garkawv deuq janaeq luf ngae, tsawrhaqzaq maqghovshaw nya-eu mirnae, Yeqsur Kali yawjeq majeq heudawq zmq-awr nae ngaeqnaeq mae. Mqtav-euq mirkhanq-eu garkawv-aq, Yeqsur Kali aer, aqjeq aer nga laer aernar, siqyoeq-aq, Miqyaer-euq dawq pyeuf mae. Yeqsur Kali aermawf-eu jeq-aq, siqyoeq laer aer-eu-aq, Miqyaer-euq dawq pyeuf mae. Aerkhawf, tsawrhaqzaq-anr Miqyaer-euq dawq ngaeqnaeq ghae ngae, tsawrhaqzaq ghawqmya ghaq maqhageuf-a. Maqhageuf-eu khoer-aq, aqjox ghae siqyoeq dur nga laer aernar, maqmuiq-eu siqyoeq, aqdui nae taqtaq-eu maqmuiq-eu siqyoeq saeq gaq dur mae. Maqnar hageuf mirnae. Aerkhawf, muiq-eu siqyoeq tiqpav na deuq parya saeq-euq lawnmr-eu khawf, aqjox ghae nga laer aer ngae tiqjawr-aq, aqjox ghae gar ya saeq-eu, aqjox ghae siqyoeq yabi pyeuf-eu garkawv, iqnan aqdui sharnoeq paq-aer ghae mae. Maqtaeq sanqbof yawhuiq 13 yawnyir 4-eu lafkhoer aertaq-euq, aqyawf siqyoeq saeq ngae, siqyoeq tiqpav na deuq garma-anr gaq-ir-awr aqjir nae ghovdzaq jir-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, sharnoeq hawsher. Siqyoeq laer aer-aq, aqdui-aq, garjawq maqngeur nar garma-anr siqyoeq tiq ghaq maqsaeq-a. Aerkhawf, iqnan aermawf-eu jeq-aq, Miqyaer-euq dawqkawq tsawrhaqzaq-anr maeqnaeq luf mae. Nar de, Miqyaer-euq dawqkawq tsawrhaqzaq-anr maeqnaeq luf mae. Aqgeu jeq dur nga laer aernar, tiqpav na deuq-aq, Yeqsur Kali nae maeqnaeq-eu mqtav-euq dawq khoer ngaeqluf ngae, garma-anr ga-ir-euq siqyoeq lof-aer dur-awr, tiqkhaer lavkhaeq taef-aer aqjir nae ghovdzaq jir-euq mae laer aer-a. Aerkhawf, tiqpav na deuq-aq, aqgeu gar ga-ir nga laer nar, mirtsaq baq-eu khaqlo yar-anr ga-ir-euq gar dur mae. Tiqpav na deuq-aq, aqgan gan yar-anr ga-ir-euq siqyoeq-anr dur mae. Tiqpav na deuq-aq, mirmuiq-anr ga-ir-euq siqyoeq-anr dur mae laer, Yeqsur Kali dawq heudawq zmq-anr nae ngaeqnaeq mae. Heu-aq yawjeq majeq ngaeq-eu nga. Iqnan aermawf-eu jeq-aq, aqjeq nga laer nar, garma-anr ga-ir-euq siqyoeq khoer-aq, aqjir nae ghovdzaq jir-euq mae laer aer-aq, iqnan aqduimaf-anr Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqnaeq luf ngae, aqduimaf-anr Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr maqbi narhaq geufni, Saqdaq iqnan aqduimaf-anr uvlanr-awr, aqduimaf-anr lavbanq-awr, aqduimaf-anr lavcoeq luf mae. Khoermirnae Miqyaer-euq dawq tsawrhaqzaq-euq uqduq irnmr maqanr le. Tiqpav na deuq-aq, aqgan gan yar-anr ga-ir-euq siqyoeq pyeuf mae. Aqgan gan yar-anr ga-ir-euq siqyoeq-aq, aqgeu jeq-anr dur nga laer aernar, Miqyaer-euq dawq yagaq-eu khawf, mirtsaq-euq shiqshaq jir-euq nuikhanr anr-eu baqdanae, Miqyaer-euq dawqkawq khoer-anr aqduimaf juir uiq taq-awr nae, cuvtaeq taq-awr nae, yawdaef maqdaef nya-aer, shiqshaq jir-euq nuinoeq nuilov nae aqdui-anr bi uvlanr-eu gar aermawf mae. Mirtsaq baq-eu khaqlo lo yar ga ir-euq siqyoeq laer aer ngae tiqjawr-aq, aqjeq-anr aer nga. Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq kakhof-eu jeq-eu garkawv yagaq ngae aerlaw hawr nya laer, yagaq-eu aryamq-euq lafkhoer taef-aer tiqkhaer larkhaeq laqkhaq caer-awr, khoergar nae dzeur ir-euq nar, aqdui Miqyaer-euq dawqkawq khoerdeuq-anr ngaejir-awr maqzmq geuf gar aermawf mae. Teumirnae gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqdui-euq daefzir aqjox ghaeluf nya laer bi sharnoeq mawf mir-a. Yawqgar navluf, yawqghaq navluf-anr, khoerngae uiqlar-euq tsawrhaq deuq-anr ghovshaw nyani Jarlif heudeuq zmq-awr Yeqsur Kali maeqnaeq mae. Maqkuv-euq sanqbof yawhuiq 4 yawzaq 13, 14-eu lafkhoer aertaq-euq, khoernar, aqyawfmaf-anr Yeqsur heulof-aer aernaeq-euq mae. Yawjeq majeq heu hmq nawmaf-anr maqghovshaw lar nya lor. Tov-aer ngeur nar, yawjeq majeq kharja maeq-eu dawqtawvluf-anr nawmaf aqjox-aer ghovshaw nya nmr. Siqyoeq saeq-eu ghaq Miqyaer-euq dawqkawq saeq-eu mae. Teumirnae iqnan aqduimaf haeqgar yagaq luf-eu heu-aq, Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, iqnan aqduimaf mirtsaq khoertav jawrluf-eu aqdui aqkaqzaq yawqghaq yawqnavluf yagaq ni ngaeq-eu jeq pyeuf ma. Teumirnae gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer laer aer-eu-aq tiq ghaq jawr-eu taef mae. Bae-eu ghaq, bae-eu ghaq, bae-euq khoerghaq, iqnan aqyawf aqduimaf-anr aqyawf-euq zaq bipyeuf naeqlaf-eu mirnae, aqyawf-euq lafkhoer yawdaef daef-awr, aqyawf-euq dawq bi narhaq-awr, aqyawf-euq dawq-euq maeqnan bi cantae mawf-eu mirnae aer mae. Teumirnae iqnan keuvni tsawrhaqzaq muiq-eu Miqyaer-euq dawq maeq-eu gar maqghovshaw, maqghovshaw nya, maqghovshaw nya-eu mirnae, Miqyaer-euq dawqkawq heudeuq-anr lavbanq-awr lavcoeq-eu tsawrhaq deuq khawf ghawqmyani jawrluf mae. Khoermirnae, Miqyaer-euq dawq maeq-eu gar maqnar khaq-aer nuima ghanr-eu lafkhoer daefluf-eu tsawrhaqzaq myaqluf mae. Maqkuv-euq sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 12-eu lafkhoer tiqpov par hawlar ma. Aqjeq mirnae aernar, mawr-euq nuipaw mawr khawf, yawfmaf maqsiq nya-aer, gaq-eu nuipaw gaq khawf, yawfmaf maqghovshaw-a. Mawr-euq siqduq ler-awr gaq-eu ghovshaw lawnmr-aq, Miqyaer jawr paw pyawr-awr, yawfmaf ghovkhof lar-awr, yawfmaf-euq iqbax-anr Miqyaer pyaeqnaeq taef-a. Iqnan Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq gaq-eu nuipaw yagaq-awr, eu khawf maqghovshaw nya. Mawr-euq nuipaw yamawr-eu khawf, Miqyaer nae mrtaq shartaq-euq mirtsaq tanqkhawr-euq khoertav javluf-eu jeq-anr aqdui nan-anr nan nae yamawr-awr, aqdui yamr dzaq shiqshaq jir paw yamr dzaq ya khawf dawr-eu, siqyoeq arjir aqjox bi jir lar aqjox bi huiqlar-eu garkawv deuq iqnan aqduimaf shiqshaq jir-eu myavnuiv nae mawrluf mae. Aerkhawf, tsawrhaqzaq mawr-euq nuipaw mawr-euq khawf maqghovshaw nya. Gaq-eu nuipaw yagaq-eu khawf maqsiq duq nya. Gaq-eu nuipaw yagaq-eu khawf ghovshaw nya-euq lawnmr-aq, iqnan lavbanq-awr lavcoeq-eu jeq maqjav-aer, Miqyaer jawr paw ghoflar-awr, tsawrhaq yawqghaq navluf-eu iqbax-anr Miqyaer pyaeqnaeq laf taef-a laer, Jarlif-eu dawqkawq-eu lafkhoer aqduimaf-anr maeqnaeq laf mae. Teumirnae, iqnan arsaq saqlar-eu lafkhoer, nyiq dawq smr dawq aqdui heulof-aer dzawgeuf-eu gharduq ghaq bifnaeq mawf mir-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Kalizaq ma laer aer-eu khawf, Miqyaer-euq dawq-anr maqghovshaw nya-eu mirnae, nuima ghanr-eu lafkhoer daefluf-eu mae. Arlawq heu-aq, yawbae-euq tiqdawq-eu lafkhoer aqdui dzawgeuf ma. Ngar-aq, Kalizaq ma laer aer-eu tsawrhaq ghawqmyani jawrluf mae. Aerkhawf, Miqyaer-euq dawq-anr maqghovshaw nya-eu mirnae, nuima ghanr-awr, yawqha-euq nuinoeq nuilov taef-aer geuf-awr daefluf-eu tsawrhaq deuq myaqluf mae. Nyiq dawq tiqdawq-eu lafkhoer aqdui hawkeuv lar ma. Khoermirnae, garma-anr ga ir-euq siqyoeq hawr-eu, khaqlo lo yar-anr ga ir-euq siqyoeq lof-aer dur-eu taef mae. Garma-anr ga ir-euq siqyoeq hawr-eu, khaqlo lo yar-anr ga ir-euq siqyoeq tiq nuiv lof-aer dur-eu taef mae. Aqjeq mirnae, dawq heudawq ngaeq nga laer nar, gaq-eu nuipaw yagaq-eu khawf maqghovshaw nya-eu mirnae, Jarlif-eu dawqkawq lafkhoer aqdui-anr heulof maeqnaeq laf mae. Smrdawq tiqdawq, Yeqsur Kali-euq lafkhoer tiqjawr-iq daeflar-awr huiqlar-euq maqbaw-a. Yeqsur Kali-euq lafkhoer daeflar-awr huiqlar-euq maqbaw-a. Aqjeq mirnae dawq heudawq ngaeq nga laer aernar, aqgan ganyar ga-ir-euq siqyoeq tiq nuiv lof-aer taef-aer aqdui yawdaef daef-awr, khoer nae aqgan nae uvcoeq taq-eu lof-aer aqdui-euq shiqshaq jir-euq nuinoeq nuikhanr nae aqdui-anr bi uvcoeq taq-a. Miqyaer-euq garkawv-anr tiqjeq maqshar noeq ni daefluf-eu tsawrhaq pyeuf mae. Oeqdawq tiqdawq-eu lafkhoer aqdui hawlar ma. Yawmuiq jeq-anr maqnarhaq-aer, yawqha-euq nuikhanr shirni ngaeqnaeq laf-eu dawq-anr narhaq-awr, cancaw daefcaw-eu tsawrhaq deuq myaqluf-eu mae. Teu baqdanae aqyuif aqnyir deuq-or, mirmuiq-anr ga-ir-awr, 30 bymr 60 bymr siqle-eu siqyoeq khoerlof-aer aqdui tsawrhaqzaq maqdaef-eu baqdanae, iqnan Miqyaer-euq dawq aqdui-euq khoertav keuvle taq-eu khawf, iqnan aqduimaf-euq daefzir-euq lafkhoer Miqyaer-euq dawq heudeuq-anr marjawv ni ghae-eu khawf, aqdui maqnarhaq geuf maqzmq geuf-eu baqdanae, iqnan mirtsaq-euq khoertav tsawrhaqzaq deuq yawdaef daef-eu haiq-eu muir-eu jeq-eu maeqnan daefcaw cancaw-eu tsawrhaq deuq myaqluf mae laer, iqnan siqyoeq saeq-eu garkawv-anr tafler-awr nae aqdui tiqkawv lof-aer Miqyaer Jarlif dawqkawq-anr ghoe-aer nae dzawgeuf-eu jeq pyeuf ma. Yagaq-eu Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq khoertav Miqyaer jawrgar javluf-eu tsawrhaq yanae noeq ngae maqdov, nuisar of-eu guiqlanq yawdzanr narhaq geuf-eu tsawrhaq deuq khoertav keuvle luf guiqlanq huiqma.